Adap abirta along pen neli Claret Beypi, non arju-ik tha birta angton pen. Eso ra Burkang bangso si karhidampo asar lamthe asonsi methang Karbi akhei atum hako phisar phusar akai ahut pen kevanbom Rongker, church, namghar ahem kipri ahut langdun dingsi lamthe isi kipudun amatsi ave. Bonta mondir ahem kipri ahut abangke KAAC EM Madhuram Lekthe sitame aseng tong kachibidunsi keche kebi aso aphan keraikomdun angthek kachepaklangdun. Ahok, kedamtang Arkoi niphai 22 arni Volongkom Aji mate Bokolia irrigation along arun rip pen kedo keche kebi aso atum kacherai thip adim along KAAC pen tharle dam-etlo. Bangso ketharle dam ahut arun rip pensi kacherailo apotsi kardom kardi adim aklong jasemet Rongker adovan, namghar, church ahem do-an sitame pripon-etlo. Bonta tovar akung along kekimtan keche kebi aso atum kardom ahem mate mondir kipri dam ahut abangke Madhuram Lekthe adim along an paledunsi aseng tong chibidun pen papri longledet. Kardom kardi ahem lapu-an kachinghon pulote Rongker adovan, namghar, church kipri ahut kopi apotsi Madhuram Lekthe aseng tong chibidun haihedetlo. Mondir kipri ahut aseng tong chot kali, amethang chedamphlut pen kekhamkhedunset Madhuram Lekthe komatlo. Bangso alam lake pherangke amei along Karbi kachesong arat atum kaningje alamthe arjusinang. Ta lapen anpar pini Rongker adovan, Rongker ahem pini katerek ahut pini Madhuram Lekthe haladak akeng tak chibidunde, pini Rongker aphan mo vadak ilitum arnam arni adovan alangpong ahem kapatong ahut abangke hadak akeng tak chibidunde. Tame hadak mondir katerek aphan ma hadak akeng tak chibidun tasi raidun thip nithom apor ang pisa nithom among terek ko alangli Karbi aso ma mane komat aso lo alangli. Madhuram Lekthe pu Lekthe akur Karbi kalima? Lekthe akur konat pensi kelong ma, laso alam Volongkom Aji arat do-an charjudam tha. Ahok, ladak Rongker adovan, namghar, church seta lake arnisi angbongsi tharledet athe lake aron ri mate illegal pulote illegal. Sitame laso mondir ketharleji ahut Madhuram Lekthe chevangplutsi nithom an apor kachohangdun. Pulote nithom aphi an abangke tharle noi he. Lasi mondir keterekji ahut Madhuram Lekthe chidunphlut pen nithom an arni kehangdun pen pini arni anta kopi athesi tharle damdedet. Laso alam Karbi arat atum munthi dam pame tha puta ningje ponthu. Hala abangke neli det le karjune Karbi Anglong along Karbi arat do-an ke Volongkom Aji arat ta charju-ik tha laso alam abang. Hadak chorkli chophe chovek arat a-Karbi atum charju-ik tha, Madhuram Lekthe, Lekthe akur ke komane aparok akhei ma mane Karbi akhei ma hala abang charju-ik tha. Hadak Volongkom Aji arat atum. Haladak nang langji na pulotangte mondir aphan kapinem ke nelitum ta Hindu arnam kardomdet. Ladak do-an atum ta Hindu arnam karnam kardom saise. Sita Hindu arnam ardom same aron atang pen pini namghor hadak do, namghor ta arnisi an tharle phulut. Rongker adovan do arnisi angbongsi tharledet. Church do, mosjid do arnisi angbongsi tharledet. Hari ilitum halaso mondir aphan do choklo, murti do, hormu do, terek oi puthai avelo. Aron klemnoi, puja klemnoi, pima klem klem to. Aron pachoklim pen halaso mo mondir abang kalite terek oi he. Along prek ta mondir do hala terek noi. Jongsi eviction klem aron ateng ning chapame si ton ni non ke Karbi Anglong, Karbi alongri, Karbi Anglong arlo, Karbi arnam arni kechak Anglong arlo alongsi hadak Rongker, karkli adovan abangke arnisi vet lata haladak abangke angho pen lamthe isi chonode laso Madhuram Lekthe akehai. Tangte halaso mondir aphan ke pini pini dun pote hala ke neli ke rat ahong chai laso alam patenglo, kapaklanglo. Karbi Anglong arat non dak live nangkelang statement kipi karjulong atum an laso alam par munthi pen Madhuram Lekthe kehai mondir terek re aphrang haladak amethang chidun phlut pen hadak lamthe kapaklang abang kopi apot koson apot lapen pini arni pi apot tharleledet ke Karbi kalang ma kalima pu halaso lamthe abang Karbi Anglong la lakh pho Karbi arju-ik tha. Lasi bangso alongle along kedo-an abangke aron ri apotsi Rongker adovan, namghar, church lapen mondir punoi tharle-et nangpo. Kopima kelang anta tharle-et nangpo puta ningje ponthu. Illegal anta illegal lo. Illegal anta illegal lo, dak pading uji lam ave. Lasi kaprek Rongker adovan ta tharle-etlo, dak mosjid ta tharle ponlo, church ta tharlelo pulote mondir ta kapajok ni kam avelo. Athe Lake government alongle lo, government along lo, government alongle along ke jongjung hem ta chikim dam longle lo, department akam, department office pen akaprek hadak ke klem dam longle lo apotsi, dak kopima kiphri phre kapangjok dolang an ke lake tharle jap nangpo, dak lake mondir le pu pen kapangjok nangji ta lake aron ta avelo pusi nelitum ke mane ningje dak lo. Si lata prapjin pen tharle nangpo lahenlo kipudunji. Lasi Karbi Anglong arlo kedo lakh pho a-Karbi atum anta Madhuram Lekthe amethang chidun klut pen mondir kipri along kekham khedun pen pini arni anta kipri damdedet abangke Madhuram Lekthe Karbi ma kalima arjudam pametha puta Litsong Rongphar pen ningje ponthu. Madhuram Lekthe ke hai mondir terek re aphrang haladak amethang chidun phlut pen hadak lamthe kapaklang abang kopi apot koson apot lapen pini arni pi apotlo tharle ledet ke Karbi kalang ma kalima pu halaso lamthe abang Karbi Anglong la lakh pho Karbi arju-ik tha. Lake neliphan le nangkarju nangji kali, dak non press meet kedo atum mane arpu do chot kali, Karbi pu atum mane arpu dia saise lo. Lasi halaso abang ta neli ahin pen ke klardak pen labang ke neli pachini-iklo lason thot. News report, KTV News. Keduk-det arat aphan sorkar pen kipi ahemso contractor atum kekim kepatangte puke lam kimi kalilo. Lapu alam kelamphong angbong setame hemso kepatangte ajok contractor atum aphan kenep kangnang pon angthek amatsi ketheklong avelang. Lasonthotsi Socheng constituency angkang Chinthong block keparlo Umjera havar along ke-ongdung sorkar pen keduk-det arat aphan hemso kipi pon do. Bonta contractor Stanley Bey ahin pen kekim kepatangji kalisi foundation anta patang pipe si anujok angchin pavang phrek pen anparke ajok ta ketheklong ave. Hemso kekim pon theklong seta ita mate brick kethipsi kipi ajok cement kejumje ong amat arve kejang anta asang kecham plan anpi. Lapen arpong parpong chit ta methang anta pami rai un pulote ko-ansi ahem kekim kethir pon. Stanley Bey komatlo pule langdam pulote alangli non amat BLCC member lo. Birta kelong ateng hemso along ahemphu atum account along hemso abaha nangkachethap tang atangka do setame account holder chidundedet setame Stanley dampo tangka cho-en dam-etlo. Bonta hemso abangke kepatangji kalisi ningkan hini plengdet aphi ta hemso abangke anujok angchin somprok le somproksi thekpon longlo. Hemso kelongdun ahem ahemphu atum contractor Stanley Bey aphan pudam lote Socheng MAC Headsing Rongphar si nangpatang longledet pusi nangkethandun pusi ningje pon rinti. Umjera havar kepatangte anujok kesomprok ahemso contractor Stanley Bey kepatangji aphan bor-i seta MAC Headsing Rongphar si kekham khedun pulote rat atum Headsing Rongphar aphan vote kipi pen kepahai ke kopi aphanlo. Jongsi ahokpet pen MAC Headsing Rongphar pen hemso kepatangji aphan contractor aphan kekham khedun binong pulote bangso aputhak rat apharman karjap piji kalisi rat aputhak abangsi MAC Rongphar abangke thurthu ronglo. Lapen jongsi contractor Stanley Bey ahin pen rat atangka kecho pen joknangji aphan choksi MAC Headsing Rongphar aphan akoi kevan thap pulote lapuson a-contractor aphan abangke ason ateng pen kangsai kenangsot. Ajat le pusitame contractor atum hemso atangka kechopa-ikdet aphi sitame kedukdet arat atum abangke hemso kedo longji kalisi anujok somprok pen kaprek ke chetheklongledetlo. News report, KTV News. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency under Dolamara Northern Range Forest Guard lapen Duarbagori Press Club atum pen joint dambom ahut Dolamara Forest Reserve arlo thengke-en atum aphan kenep ponlo. Pirthe athak an kedo ahormu an marat mareng, thengpi thengphrang, sangti arlong pen chenglok kaprek kaprek armu ta arnamsi pinchongpon. Labangso angbong along puthot pirthe amonit atum aphan kepalang toi aphan ta a-department doreplo. Thengpi thengphrang, ingnar pen habit amarat kedo-an ke Forest Department aphansi pekponlo. Lapen Forest Department atum ta un-an pen raikom ponbomlo. Lason thakthaksi ladak Dolamara Northern Range under Forest Reserve arlo ta Tebok Terai arong arat atum penang an joijoi pen hem theng aphan akerengsi en aret pu Dolamara Northern Range atum ta birta arjulong. Forest Guard lapen Duarbagori Press Club chelangpet pen joint patrolling kedam labangso dobom an ahut theng ke-en atum aphan thekponloksi atheng bicycle anupak thi-etsi gari thapon lapsi Dolamara Northern Range Office along an vanlapsi birta tokbom ahut anke office alongsi bipon laplang pusi birta riponlo. Lasi Forest Guard atum ta theng ke-en atum aphan nepbom alangsi ningjepon. বহুত দিনৰ পৰা ৰখাই আছো ইহঁতক। ইহঁতে কথা ক'লে নুশুনে। তাৰপিছত এই কোনোবা মানুহ মৰিছে, শ্ৰাদ্ধৰ কাৰণে লাগে, এইবিলাক তেনেকুৱা বহুত ধৰণৰ সিহঁতে কথাবিলাক কয়। কিন্তু এতিয়া আমি সিহঁতক ধৰি আছো, যিমান পাইছো সিহঁতক আমি লৈ গৈ আছো। শুকান খৰি কাটিছে নে কেঁচা খৰি কাটিছে? নাই, শুকান খৰি কাটে আৰু মাজে মাজে কেঁচা এডাল কাটি দিয়ে, সৰু সুৰা খৰিবিলাক কাটি দিয়ে আৰু। চি ক্লাছবিলাক অকণমান কাটি দিয়ে। এনে আচলতে কিমান দিন হ'ল চলিছে সিহঁতে? এইটো এই বিহু ওচৰৰ পৰা, আগৰ পৰা চলি আছে অকণমান। আজি এসপ্তাহ 10 দিন এনেকুৱা হৈছে, চলি আছে। আমিও দেখি আছে, আহিলে মানে একদম জাক জাক। অ, হয়, হয়, হয়। এই ওচৰৰ মিচিং গাঁওখন আছে। আৰু এই আদিবাসী গাঁও অলপ আছে। আজি যে আপোনালোকক ধৰিছে, এই বাইচাইকেল দুটা, এইটো ক'ত লৈ যাব? সেইটো আমি ৰেঞ্জত লৈ যাম। ৰেঞ্জত। সেইটো মালিক আহিলে দিবনে? মালিক আহিলে চাওঁ কি কৰিব পাৰোঁ, কথা পাতি লওঁ। এইটো কেছ চেছ হ'ব নেকি? কেছটো চাই লওঁচোন। এইটোতো ইমান চিৰিয়াছ অফেন্স নহয় বাৰু, চাই লওঁ কি কৰিব পাৰোঁ। Duarbagori pen Thomson Terang, KTV News. Pini abirta abangke la-ansi kangtonlo, dumi thakmi, kardom.